oma Iisraeli reisi alustame siis jõululaupäeval küünalde asetamisega surnuaial. Nii, et oleme siis jõudnud Riia lennujaama ja käsil on hoogne kostüümivahetus. Kes paneb superriided, kes paneb sandaalid. Kohe näha, et inimesed on minemas soojale maale. Paned sa make-up'i peale või? Rahakott võtsid välja või? Jope taskus. Ja. No, mis make-up'i? Make-up'i. Igaüks põimib midagi. Oi, siit võib alles seda materjali tulla. Ei ole veel midagi tulnud. Meie lennuk on esimene. Ei selline, minul on ka siuke hästi siukene. Korras. Verine siuke. Verine. Kaasasektorist läbi käinud. Ma panin selle juba kõrvale, ma jätan selle nagu mälestuseks. Palju see on? Nii väikse lennukiga me pole lennanudki. Ei ole tõesti näha. Kuule, Erbu-Kutiku muuli. Ilusat lennuelamust teil. Mina panen. Kalle filmib juba, no näe. Kohal. Esimesed kaadrid siis. Esimesed pildid vaimust. Iisraelist. Jah, vaatame, kas selline jutt tuleb ka 6 päeva pärast. Tel Avivi lennujaam. Siin kuskil pidi Ben Gurioni see kujuke ka olema. Esimesed rongipiletid juudiseglitest astetud. Täiesti pärnatud ja ilma mõttes.
Grapefruitid. On veel palju minna või? Ei, sünagooga. Noh, siin kohal või? Üks neist. No siis me võime ära helistada. Reed, helistan ära siis. Käisime poes, kes kulutas siis 20 euri, kes 40 ja kes 50. See on tühi või? Kas sa Reginald võtab raamatu või? Hommik Iisraelis Tel Avivis. Täna lähme surnu mere äärde. See on 3-tunnine bussisõit sinna ja pärast tagasi. Ilm on ilus. Aloe Vera hakkab õitsema. Jah. Meil vaata, millised aloe verad meil on. Aga kaktuse... Jumal! Veerale saaks õisi viia. Jah, tee ääres kasvavad sellised kultuurmustikad. Keegi ei korja neid miski pärast. Lapsed on kõik koolis, jõuluaeg. Nüüd oleme Jeruusalemma bussi peal. Bussipilet Jeruusalemma 100 kilti sõitu umbes maksis 5 euri. Ja varsti hakkab buss liikuma. Äkki hakkaks vattema, läheks korraks sisse ja välja ei läheks. Soe on siin niigi, nii et kütteprobleemi pole. Mäe peal. Kohe jõuame Jeruusalemma.
kõrvad ja pitsad. Siit me võtsime nüüd burgereid süüa söögiks bussi. Juudid käivad mööda teed. בדרך כלל אני בין לא תשמע, לא ענן. תראה, כל פעם הוא אומר לי, טוב, מה זה אחרות? No vaata siin otse ees. הוא היה כאילו היה קטע, היה גדול. גרון מים. הוא החליט שם. כן, עכשיו זה תמיד עושים. עכשיו אתה תרפס את אני בגלל עבדתי. הלכתי, קרא לי קצת במרכז. הוא בא לו, הוא פה הבא. מה יש לך פה? הוא לא נתן בו וכאלה אצל ההוא בא. Euroopa madalamale punktile Surnu merel. Siin ta on see Surnu meri. Kile ja põld sukk. Kile all. Ei, see on swimming, mitte ujuda. Ujumine keelatud. Siin on mingid augud, siis maaliikjad. Seal kõrgel jalutada selle tee peal. Käisime korra mäe otsas bussipeatuses ära ja sõidame nüüd edasi. Suure raudse aia taga käisime ära. Siin on Surnu meri, mis on 423 meetrit alla merepinna ja proovime sellele siis lähemale saada. Veel on sõita mingi 20 kilomeetrit edasi, kust pääseb mere äärde. Mitte üht inimest, kõik on välja surnud. Aga nagu sa tunned, tuulekene on mahedamaks teinud, järelikult siin on tuntuvalt sooja.
näete Surnumerel natuke kõrgemalt. Vapusta. No. Näe, siit see Kalle näitab jah, kus see swimming pool. Aga näitab siia poole. Isegi teinekord õitseb. Või ma mõtlen, botaanikul oleks Jube küps. see, kes oleks taimedest, tegelikult meeldivad taimed. Ja, keegi, kes palmi hakkab ja midagi korda. Kaktus on pikem kui Kalle, ma poleks uskunudki. Issand küll, mis... No mis on enekaid teen, vaata kui ilus lill. Ilus lill, jah? Tuleb välja, et siia saab botaanikaaeda nii kaudu ka. Nüüd lähme kohaliku supermarketisse, Surnumere supermarket, ainus, mis siin lähedal on. Sinna saab sellist teed mööda. Ilusti kaunistatud muidugi. Botaanikaaeda. Jätke seal hakkab. No aga näitab ju. Ja supermarket peab siin olema. Ise vaadake. Ja supermarket asus meil siin siis. Sööme jäätist ja lähme mere äärde. Ei taha minna. No mida sa siis kuraasid lähtad? Müstika. Meenutab Nevada kõrva. Natuke kõrva. Kuigi pole käinud. Siin on näed asfalt kohe läinud. Siin on kohe asfalt läinud. Tegelikult läheb tee siit ülevalt, kui te näete. Kus sul? Sealt, jah, näed, sealt. Ja. Hakkab äkki ju vajuma. Aga äkki siia on pommitatud seda kohta. Äkki on pommiauk. Läheb. Ära mine, sa libised alla seal veel. Niimoodi. Oleme sealt kohe. Jah, sealt peaks üleval. Siit ei saa. Ma vaatan. Palju Eesti rannast ei erine, aga siin on lume asemel sobol sellel aastajal. Kõva on ka nagu jäätanud oleks. Mulle läks katki ka käe. Ma ei tea, lähme ikka sinna, kus teised inimesed. Ei pea ju. Miks? Kare. Aga ta pole libe. Kare, jah? Jumalast kare. Pole libe. Kuina. Sellepärast peavad läinud jalad olema. Palja jalaga, siin ei käi nii. Praegu ma juba tunnen, tead, kui ma astun vale koha peale, ta nagu lõikaks selle kummi talda. Oi.
Mõtle, kui ilus vesi. Taeva sinine. Taevas on taeva ka. Oleme Surnumere ääres siis, mille soolaprotsent on 33,4% on selles vees soola ja palju on siia ladestunud kaldale, mis moodustab nagu siukse jääkooriku nii vee alla kui kaldale. Veliskast me saime soola ju. Võib ühe tüki kaugust. Kõige ekstreemsem merekogemus. Kõige madalam maismaapunkt, mis ta oli 430 meetrit nii soojaks tegelikult, allpoolt. Mul on hirmus tahtmine visata niimoodi selili, aga ma ei julge. Sa kardad? Ja kõige soolasem meri maailmas. Ühtegi kala pole. Ei tea, kust need kalad kõik saanud on? Siin on fauna ja flora väga-väga, ei olegi teid. Soolaeeringas ikka elab. Soolaeringas võiks. No see oli enne muistelaal. Kui eeringas elas kuival maal. Soola arvustab. Ta on nii soe midagi. Ei ole vä? No arvesta sellega, sa oled 26. detsembril. Ja. Jõulu teine püha, mis sa teed, lobistad vees. Eestis sa kas oleksid vihma käes, solberdaksid või istuksid lumes. No just nimelt. Vaat, Ja. seda räägin mina. Ja, aga on pikali viskan, siis läheb nägu kokku. Ei no hoia vee. Hoia pea vee peal, ära väga sügavale mine, noh. Kükita. Ma proovin külm on natuke. Niimoodi ma õljuksin. On tunda vä? Ma lasen jalad lahti, siis ma olen niimoodi. Lasid lahti juba vä? Lasin jah. Lasid lahti vä? No niimoodi kere jääb üles, et ma võin terve selle mere ära ujuda niimoodi, et jalad on väljas. No aga lase jalad, et näita jalgu siis. Jaa, Jalad on üleval vä? oligi. Ma lähen lihtsalt kummuli võib-olla, aga nüüd ma olen õljun siin. Täitsa lõpp. Gravitatsiooni vabalt. Nagu kosmonaut on praegu. Päris kõrgel on ju. Kosmonaudi tunne on praegu. Ma ei tea, miks te ei või tulla. Hea tunne vä? Nagu kosmonaudil, ma ei tea. Ai, näed, puudutasin seda soolakivi, käed on õlised. Uppuda on raske jah. Aga prooviks õige. Saaks maailma kuulsaks, uputasin Surnumerre inimese ära. Esimene laip pulbis välja. No kas Aga miks sa jalgu ei näita? Siis ma olen uppis ju. Siis on pea algu. Aga kust need jalad sul on siis? Jalad kasvavad perses. Sorry. Ma ei tea, kuidas seda ma nii elan. Sinu kasvavad. Minul on nad... Ma ei tea. Ma proovin korra sinu õlud. Tõesti, seal kus on madal, seal on külm. Seal on külm, jah? Mida sügavam, seda soojem. Muidu meil on just vastupidi, et eks Jah. kaldal on just.
sügavus on külmem. Edasi ujun, ma ei tea, mis stiil see on muidugi, aga kas sul jalad ei ole praegu põhjas või? tõstan rõnksujalad, siis ei ole põhjas. Ja jääd peale ulpima või? Täitsa uskumatu, noh. Pudeli korki ujun, ma ujun korki. Selline on siis Iisraeli 26. detsembri ilm. Vesi on jääs, aga mitte veel üleni, ainult kaldad on jääs. Viivist lähme rongi, aga läheks võtta raudteejaam. Sealt on rongiga, rongi sealt jaama saab, rongi jaama. Sealt samas ta oligi, kas sa ei näinud või oli Tel Aviv Jafo Railway Station. Taania tuleb. Ja on ju, jah. Täiesti olemas. Issand jumal. Aga ma loodan, et me sinna veel jõuame. Seal on ka palju põnevat. Siis ma panin selle... näed, kusi ja mungi. Jordaania tuled. Sama uhaga, nii võtta peale inimesed. Tel Avivi buss läheb Elistööle peale. No lähme selle peale. See läheb otse rongijaama. Siin on pitsa 24 või see. Linnatransport. Et siis Jeruusalemma rongijaam. Püstiline. Siin on jah see klaver. Tel Avivi metroos. Jeruusalemma. Jeruusalemma metroo, mis viib Tel Avivi. Schneller ütleb. Ja ma konkreetselt küsisin. Mis see on siis? Siis sa hakkad nagu seal õigust nõudma. Nagu Mina ei nõua mitte midagi. ühe euro saime pileti siit Jeruusalemmast Netaniasse siis. Rebis ka sul katki selle? Lohakast hind. Nii, täna me poodi ei jõudnudki õhtul, pood pandi kell 9 juba kinni, me lootsime, et 10 on lahti, aga siis ostsite on sipsisid kohalikust baarist või? No kuidas maksab 18 eurot. 18? 18 eurot. Kulla ina. Aga õlu? Mina õlut ei ostnud, minul oli ju 2 pood siin. See on kallim kui Londonisse. Aga maitse on kuidas Londoniga võrreldes? Londonis oli maitse tunduvalt parem. Äkki on siis ports suurem? No võib olla natukene. Ei ole, ma mäletan, ma ostsin, seal oli siukad ju ära süüa, siuke ports. Ei jah, ega siin selle 18 eurost. No kastmed on midagi erilist. Oleks võinud, jah. Kastmed on erilist. Oi ei, majoneesi on ikka ainult.
jah, majonees, ketšup ja siis noh, see barbik või noh, mis on see? õlu on ka 2 korda kallim kui poes, nagu ma kuulsin ja poole väiksem vist ka. 0,33. noh, siin peab jah ikka valvas olema, õigel ajal ostud ära tegema. Just, täpselt nii. Õppetund. Ei osanud, jah. Me nii usinasti sõitsime rongidega, me saime tegelikult Jeruusalemmas saime siia Netanjasse tegelikult 1 euroga ja saime veel magnetkaardi ka selle raha eest. Et ma ei tea, mis nipiga see oli. See on jälle kokkuhoid, palju hakka mõtlema hakata. Oleks 30. Hakkab tulema. 35 või mis see oli paberpilet ostes. Aga me saime kaardi ja siis tähendab 35 ehk siis mingi 7 euri. Me saime 1 ja kaardiga tasut. 3. päev Iisraelis ja tänane ilm on sobilik nutumüüri külastamiseks. Teine 16 sõitis ka mööda. Välis on, bussid sõidavad, aga mitte kedagi peale ei võta. Veel üks 16. Aga peatub? Ei ole, ta näitas niimoodi. Mis see tähendab? Ma ei tea, näitas niimoodi. Et täna ei võta peale? Aga need seisma jäi, õrritab. Uksed lahti ei tee. Kuradi busse iga peatuse jooks üks buss nii tihti käivad, aga peale ei võta. Väga tihti, aga tühjad kõik. Ja peale ka ei võta. Mandariine tahaks küll. Bussid sõidavad küll, aga ikkagi kõik on tühjad. Näed, jälle üks tühi buss. Jälle üks tühi buss. Mul on meeles see nimi, millega koju tagasi. Vettem on kohe seal kõrval. Ka jah, et on. Ei, see Viinamarja istatus. Kui Jumal sõidab lennukiga üle Viinamarja väetide. Ei ole hoopis rongis kohe kortsis. Jeruusalemmas tuleb rahet. Turg. See perspektiivad. Kohe ajab närvi. Lasime ennast Anet küll Marokost tõmmata jälle, pani ussi kaela või? See peaks olema nüüd Püha Aua kirik.
kristlaste kõige püham paik maailmas. Ja kes sinna pühasse hauda on pandud siis? Jeesus Kristus. Jeesus Kristus haud peaks siin olema, On Jeesus? Siin on kindlasti baktereid meeletult kogu. Seda auku tahad vahetada. Mõtlete muidugi. Läheb edasi. Kirikusse järjeks. Lähme sõidame tõstukiga. Tõstukid on mu kirg. Ilume nurga taha, siin peaks kuskil nutumüür olema. See on pilet vaja osta või? Nii, ja mehed on seal, naised on seal. No on jah eraldi. Kohale jõudsime. Siin on kopsikud püha veega või? Noh, tuleb müts pähe panna. Tulema istus
Tulevad või? Sina ei võtnud endale. Ah? Sina ei võtnud endale. Tahtsid valget mütsi? Ei, ta ütles nagu... Läks. See on nüüd midagi sellist, mida Eestis ei näe. Kuule, see on Via Dolorosa, mille möödas veeti Jeesus koos ristiga. Läks seda tänav? Paika, jah. Veetis. Et see on nüüd jah, selline asi, mis igal usklikul soovitan palavalt siia tulla. Siin lähedal Seda on peab tundma, et sa käid. nii kinnine tempel, et meid mitmest tänavast ei lastud sinnapoole. See on esimene tänav, kus me saame nagu sinna Me oleme kristlikud. Neitsi Maarja poole üldse minna. Siin on Neitsi Maarja sünnipaik ja meie läheme tema hauapaigale siis. Sünnikoht. Nii. Aga see pole tema reetaktis seda... See on nüüd siis õige Neitsi Maarja sünnipaik. Astu sisse. Nii, oleme siis teel Neitsi Maarja haua juurde. Vaade on jällegi väga võimas. Ilm hakkab ka vähehaaval paranema. Nii, mida teeb Reginald? Midagi ta seal töllerdab. Et see on Õlimägi, jah. Ja siin on see Maarja haud. Ja nutumüür nüüd teiselt poolt. Trammipiletite ostmine on meil tõsine õudus. Et vihmavari ja kõik käes ja siuksed sabad ja kõik vihma käes osta neid pileteid. Täitsa õudne. No nüüd tuli vaba hetk, kus midagi saab nagu osta, aga... No, tähendab, minu maitse ta päris ei ole. Ta on rohkem siuke, ta on selline... Ei, ma pigem nagu
Küsiks seda, et võrreldes teiste kirsiõlledega. Kui palju sa oled kirsiõllesid joonat ei ole? Aga siis ei ole nagu jah, ei oska öelda. Võtta see tegelikult, mis ma siin eelneval, see tuupork, see oli... Mõtled seal? Jah, ja see on nagu kaelakee veel. Ta on niimoodi, et ta tagant veel sellega. See on pikist, jah. Seda ma nagu ei pannud tähele. Ja, ta ütles. Ta ütles küll, jah. Aga ma väga just taksin mõtlema. Neljas päev Iisraelis, Andres on oma teed läinud ja meie lähme oma. Ka ilm on ilus. Fred küsib, et miks need saiad, kes teed nii laiali on, et need on ju kosher saiad, need peavadki tee peal olema. Need ei ole tavalised saiad. Enam ei saa. Oota, lähme üle. Pasab paikab jah. Mulle tunnetab vist Siimor. Reginaldil on iga päev siin täna. Peab meid ootama, kui meie soppame. Ma näen, jah. Võtad otsile kassi kaasa või mis sa ütlesid? Jah, sellega. Kassiga subraks ja... Saare, mida ründame, no jälle seal, kus ta nagu olema peaks, seal istab mingi mees. Kus see Reginald nüüd läheb? Ühesõnaga... Reginald peletas mehe minema. Ei noh, nüüd hakkas kusele vist. Kusebki. Jah, see ka suure hääle. Ja ausalt, mina tahab ka tegelikult. Või siis kõrvale kusele. Vale minu kõrvale, et oli. Hallo! Nii, 4. koht äkki siit saab haarde kätte. Ja nüüd 5. katse ehk Muki monument. Kas siit leiab haarde või ei leia? The monument built in memory of Captain Muki Meir Kanishbach and his uncle Dembski Musberg. May their memory be blessed. Muki was the only son of Pnina and Shmuel. He was born and educated here in Netanya, and his military service was in the Paratrooper Battalion 890. On August 19, 1980, Muki was killed. Kanishbach, may his memory be blessed. Mis see LPC on, see on küsimus? Nii, nüüd on siis 6 saare, mida täna oleme otsinud. Mida ühtegi neist ei ole leidnud. Vihjeks on need istuge. Noh, istu siis. Kükitad hoopis. No kui sa kujutad pilti lõpuks ometi. Päev otsa rahmind ja rapsind. Üks õnnetu aare käes.
kuidas? Said haarde kätte või? Jah. Noh. No ikka tasus ikka võllata ju. Toredad pallid. Aga iseenesest müstiline koht ja filmimaterjal on ka hea. No ei tea, oleks saanud actioninamat. Smart and Gold. Ja Reginald on nüüd kadunud, lähme vaatame, kus ta võib olla, aga äkki tuleb mereranda mööda hotelli juurde, vaatame, kuidas see tundub. See rand. Nii, Reginald ujub siin kuskil Iisraeli tänavatel, Netanyahu, aga Andres on siin ka paraja peldiku kokku keeranud. Kus see kuivatusrist on pandud? Stuart's starting like an old man. Speed it up a little. I'm not an old man. Just can't see at night. Here comes another one. Hey, Squinty, the gas pedal's on the front. Kuules on kuivatus. All right, hang on. Just too many pedestrians. Just hold on. Andres sai 10% vakset kuskilt. Õudne. See viin võttiski nüüd prillid eest ära mehel kokaga. Miks meil kõik nii pilla-palla on, pole imestada, sest käes on juudi püha rabatt. Sabatt, kus midagi ei toimu. Ja siis Reginald on sabati jooksul Netanja tänavatel. Andres magab. Rõdu peal on ka korras kõik. Suhteliselt. Nii me siis elame. Nii kaua Reginald rabatitab, saame meie puhata. Proovin siin Golani kõrgustiku tehase veini aastast 2016. See nüüd maksab peaaegu mingi 7 €, mis on päris kallis siin see palga kohta. Noh, sest ma mäletasin seda, ma teadsin, et see maja on eks ole mere ääres. Ja ma mäletasin seda, et see buss number 16, eks ole, tuli. Ja siis see, noh, ta kutt kutsus mingi sõbra, eks ole, siis nad autoga läksime mööda seda 16. seda marsruuti. Juut on juut. Ja ei leidnud? Ei leidsin, no praegu praegu. jõudsin välja seal. No, kus öös olid? No tema juures. Jah, tõesti 5 minutit enda juures, tuleb seal vennaga kogu aeg sinna korteri seal. Vot häid inimesi. Kujutad sa, et ta käib ära. Iisrael. No. Ei pidanudki palmi all ööbima. Ei olegi väga palju. Mis sina siis nii jubinal oled? Mina käisin Vahemere ääres. Ja joo vastus ilusast vaatest. Mina käisin poes, oli pause, pluss mulle öeldi, viimase peal mulle öeldi. Vaikus sulle tunda. Тогда ставишься. Seda me nüüd püha ajal
jagatud taksoga, kus on 10 inimest. Нельзя говорить, но мама была лучше, чем папа, поэтому почему-то с папой лучше, а с мамой. Nüüd me oleme küll Tel Avivis, aga me sõidame ikkagi Haifasse praegu. Väike, Et nüüd me oleme Haifas. kes siit tuleb siis? Kes see? Imetegu. No. Päris kõrge rõpp. Need ongi need rohelised kreibid siis nüüd või? Ei, need on sidrunid hoopis. Jube jurrakad sidrunid on küll. Metsikus siin tuleb vaeva näha, et seda korras ei Hästi hoolitsetud kõik, jah. ja kõik tasuta. Kõik on tasuta, jah. Aga siin on kinni värav. Nii palju siis aedadest nüüd. Oi, vaata küll vaadevad, sinna nüüd tahaks jõuda, jah. No vaat neid aedasid ma silmaks pidasin. Ja sinna ei lasta ju. Äkki ikka tehakse veel lahti. Kuidagi vähemalt jääti. Sööme kastaneid. 10 seekrit väiketops. Või lähme siia. Linnud on siin taga või ma ei saa aru.
tulemast Tel Avivi. Juudi jalgrattaid nii palju. Ikkagi tuubel. Meie viimane päev Iisraelis on lõpule jõudnud. Täna öösse sõidame minema tagasi Ukrainasse ja sealt kohe Lätti aastavahetust tähistama. Lahkume Iisraelist. Jah. הולכת ברציף 2. נא להתרחק משפת הרציף אל מעבר לקו הצהוב. Päeval ei lähe ajakokku öösel. Tuleb veel mingi kokku. Upgrade'iga tavalised inimesed tunglevad lennuki peale. Meie oleme nagu äriklassis. Peaaegu. Jalgevahe on hästi suur. Püha jumal, oled sa kunagi saanud, kas jalgevahet ei ole? Lennukas küll ei. Koti mahuvad vist alla ära. Бортного рейсу до Києва. Моє ім'я Мар'яна, я старший бортпровідник. Ваше щастя та комфорт дуже важливі для нас. Тому перш за все ми радимо частіше подорожувати, досягати нових висот, встановити нові культури та традиції, а допоможе вам в цьому міжнародні авіалінії України. Нехай ваше здоров'я буде таким. Переднім кріслом. Please place your hand luggage in the overhead bins or under the seat in front of you. Будь ласка, встановіть спинки крісел вертикально, складіть столики та підлокітники. Please put your seat bags into the upright position.
Take your seats and fasten your seatbelt. Our doors are designed and cross-checked. Nüüd sööme siis vana-aasta viimase söögi Liidos. Liido lõbustuspargis. Tavalisest natuke pidulikum söök Liidos. Sööga antiku. Mul ei mahu No tõesti on targem maha tõsta, jah. siis võtan vähem. Kaugele koskab hõidulaud. Seda on juba ka. Ja nüüd koguneme Riia Vabadussamba juurde, et vaadata ilutulestikku. Nii, kell on 57 vana-aasta õhtul. Rahvas on kogunenud siia, siin pauke veel ei käi. Teeme sampuse lahti. Või ei tee või? Ma ei ole kunagi linnaväljakul niimoodi uut aastat vastu võtta. Päris põnev. Tuvid lendavad minema, kell on 23.59. Okei, tulevad e-shoppa lahti ja näed juba seal teevad juba, näed ja teevad seal. Ma pean filmima. Oie. Eesti vabaks. Kuule, aga vist tuli või? Eesti vabaks. Mis tuli või? Kurat, mul on 59 veel. Null. Hea küll. Filmi, mida näeb. Filmi? Jah. Väga hapu, magus sampus. Sa proovisid või? Jah. Ma jäin pahtu. Hea küll, tule. Peaselt taast. Riiklikku seda saluuti ma küll ei näe siin kuskil, jah. Jälle Andresel õigus kodus istuda viinaklaasi taga ja midagi erilist ei andki. Keeles nagu rohkem kodus. Happy! Where you from?
jah, nagu oleks joonud eile, kuigi ma ei mäleta, et ma oleks joonud. jah. nii, et oleme siis Euroopa Royale hommikusöögilauas. Kalle ei saanud muna, sest ta ei leidnud. Mul pole muna. Aga selle eest saal on enneolematult kaunis. Aga saal on kaunis. Millised lühtrid, milline peegel, milline lagi, milline muusika. Kuidas toit maitseb? Väga hea. Seda on rõõm kuulda. Toit on ka täitsa. Olen vaatan, kas ma saan muna. Juba elus, jah. Смотри, еще там, совсем. Esimene jaanuar 2019.